Nou bilten nouvel pour sa Dimans le 9 Zanvye. Bonswar tou dimoun. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan in diriz en delegasyon lo Praslin bomaten, kot zot in vizit fasilite kargo lo por Baie Ste Anne lo Zil Eve. Prezidan Larepiblik in denons bann aksyon vandalizm kot legliz Sen Franswa Baie Lazare e kot lasapel Pointe aux Sels e in demann tou sitwayen pour respekte krwayans relizye zot prosen, zis parey i mete dan nou Konstitisyon. Seremoni reouvertir lakour pou fer demen e mesaz Sef Ziz pou pas an direk lo SBC 2 apartir 10h30 bomaten. Touzour dan nouvel, lamannman ki'n annan dan rezim taks ki bann biznes i peye, in met sa bann diferan to taks lo menm laliny e Minister Finans in dir ki i espere ki sa sanzman i ankouraz sekter prive pour kontinyen grandi. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in diriz en delegasyon lo Praslin bomaten, kot zot in vizit fasilite kargo lo por Baie Ste Anne lo Zil Eve. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis responsab transpor Anthony Derjacques, Chairman Board Lotorite Por Gilbert Frichot ek Sef Egzekitif sa lotorite Ronnie Brutus ti parmi bann ki ti akonpanny li lo sa vizit. Sa vizit pour ti desarz kargo lo por Baie Ste Anne lo Zil Eve, se ti pour diskite dan sa landrwa menm bann fasilite pour sa por ki pou benefisye bann operater e osi zabitan. Lobzektif se ti pour osi tonm dakor lo enplimantasyon en partenarya piblik e prive pour sa proze, ki pou en kolaborasyon ant gouvernman ek lasosyasyon bann biznesmenn lo Praslin e propriyeter bato MV L'Espoir, Gérard Rose. Sa nouvo devlopman pou kree plis fasilite stokaz kargo ki pli an sekirite pour bann operater bato kargo lo Praslin e osi etabli en landrwa kot i gard bann kontener. Minis avek port. By the end of January, nou fini tonm dakor lo tou sa keksoz, nou konmanse. Go ahead. Nou go ahead. Wi, wi. Financial plan. Apre sa lot semenn, selman sa lo plan aprezan. OK, lo kote financial plan, VP ki pou asiste zot. Liaise avek VP. Dan en kominike, biro Prezidan in dir ki swivan kozri, in tonm dakor ki sa operater prive pou aprezan soumet plan pour laprouvasyon gouvernman. Apre sa, bann prosedir pour sa proze pou ganny fer pli vit pour fer sir ki i kapab konplete o pli vit posib. Biro Prezidan i dir ki tou bann ki ti prezan parmi manm Lasanble le de distrik lo Praslin, Churchill Gill e Wavel Woodcock, in satisfe avek negosyasyon e plan pour bouz an avan, an dizan ki i en lavans dan domenn transportasyon kargo ant Mahé ek Praslin ki dan benefis bann operater bato kargo e osi bann zabitan. Lo son kote, Prezidan Ramkalawan i eksprim lapresyasyon pour zefor tou bann ki'n enplike dan sa proze, an dizan ki aprezan se pour fer li vin en realite. An sortan Praslin, delegasyon ti vizit La Digue, kot Prezidan Ramkalawan ti ganny leksplikasyon final lo proze ki pe al konmanse byento lo por La Passe. Prezidan ti osi rankontre zofisye lapolis ki ansarz La Digue, Lenspekter Dufresne, kot zot in diskite ki mannyer pour tir konzesyon lo por, sitiasyon bann dimoun ki lwe bisiklet, lalit kont drog e lalwa ek lord an zeneral lo sa zil. Sa vizit i premye ki Prezidan i fer lo sa zil depi konmansman sa lannen. Prezidan Ramkalawan in denons bann aksyon vandalizm kot legliz Sen Franswa Baie Lazare, osi byen ki kot lasapel Pointe aux Sels. Prezidan Ramkalawan i dir ki konman en pti nasyon kot bann diferan kominote i viv kot a kot, nou diversite e tolerans lo krwayans kanmarad i en keksoz enportan pour nou viv ansanm dan lape e ini. Prezidan in demann tou sitwayen pour respekte krwayans relizye zot prosen, zis parey i mete dan nou Konstitisyon, e osi respekte bann landrwa kot dimoun i rasanble pour zot aktivite spirityel. E Prezidan i demann tou dimoun pour fer sir ki Sesel i reste en pei kot lape e larmoni relizye i form parti nou fason viv. Seremoni reouvertir lakour pou fer demen, Lendi le 10 Zanvye. Sa seremoni in akoursi e lakantite dimoun ki pou kapab asiste sa levennman in osi redwir. Mesaz Sef Ziz Ronnie Govinden pou pas an direk lo SBC 2 apartir 10h30 bomaten pour benefis bann travayer zidisyer e lezot manm piblik ki pou swiv zot. Lakour Siprenm in dir dan en kominike lapres ki sa bann azisteman i an rezon sitiasyon COVID-19 dan pei. Normalman, seremoni reouvertir Lakour Siprenm an antye ti asiste par tou travayer zidisyer, bann avoka ki anrezistre, zofisye gouvernman, manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik e lezot manm piblik. Sa lannen, pour rezon sitiasyon COVID-19 dan pei, i annan serten azisteman. Pou napa laprosesyon bann ziz dan Victoria, ni obzervasyon gard doner ki labitid i fer kot Lakour Siprenm, pou osi napa brass band an deor batiman Palais de Justice. Reouvertir Lakour Siprenm demen pou selebre dan en servis kot Katedral Immaculée Conception e pou asiste par envite selman. Manm piblik i kapab ekspekte ki pou annan serten semen ki pou bloke dan zanmirant ant 9h a 10h bomaten anvi sa levennman. Sa pou swiv par en motorcade depi lari legliz ziska kot Palais de Justice, kot Sef Ziz Ronnie Govinden pou delivre son mesaz pour sa lannen 2022 anba nouvo tenm zidisyer Embracing Change. Dan son mesaz, Sef Ziz pou donn direksyon lo travay zidisyer pour sa lannen 2022 e osi retras en pe lakonplisman Lakour pour lannen ki'n pase. Sesyon Lakour kot Sef Ziz pou pas son mesaz pou an direk lo SBC 2 apartir 10h30 bomaten. Sa avek bi ankouraz lezot travayer zidisyer e piblik pou swiv sesyon Lakour apartir se zot. I dezyenm lannen konsekitiv ki seremoni reouvertir Lakour Siprenm in rakoursi e envite kot seremoni in redwir anvi logmantasyon dan ka COVID-19. Lannen pase sa levennman ti anvoye pour an Fevriye e ti napa servis legliz. Gouvernman in konmans enplimant en reform dan rezim taks ki bann biznes i peye, sa avek bi pour armoniz bann diferan to taks ki egziste e entrodwir en sel rezim, anmenmtan pour ankouraz sekter prive pour kontinyen agrandi e devlope. Pour kapab defini lakantite larzan ki en biznes ouswa antite i ganny takse lo la, son depans i ganny tire lo son reveni, e sa larzan ki reste, se sa ki ganny takse. Swivan reform dan rezim taks lo bann biznes ki ti konmanse depi 2019, in annan sanzman dan lakantite taks ki ganny sarze lo bann biznes. Dan lepase nou'n war ki nou'n annan bokou diferan to taks ki parler i konfize tou pour en dimoun ler i vin, i pe konmans fer son biznes. E nou'n osi war ki actually nou bann to i en pe pli o ki bann larestan pei dan lemonn. So, avek sa nouvo bann reform ki pe ganny fer, i ava annan en pe plis fairness kot tou dimoun pe kontribye equally towards sa tax revenue. Pour bann biznes, zot pa ti pe ganny sarze taks si sa reveni ki kapab ganny takse i ant 0 a 150 000 roupi. Zot ti ganny sarze 15% si i ziska 1 milyon roupi, e si i par lao 1 milyon roupi, zot ti ganny sarze 30%. La, avek nouvo provizyon, bann biznes pa ganny sarze okenn taks si son reveni ki kapab ganny takse i ant 0 a 102 600 roupi. Si i ziska 1 milyon roupi, zot ganny sarze 15%, e si i plis ki 1 milyon roupi, la zot ganny sarze 25%. Sa i 5% mwens ki lannen pase. Kanta pour bann antite, dan plas pey 25% si sa reveni i mwens ki 1 milyon roupi, aprezan zot pey 15%, e si i plis ki 1 milyon roupi, zot osi zot pey 25% dan plas 30%. Apard sa de kategori, i osi annan wit sekter ki ti pe ganny bann to preferansyel. Sa in osi sanze. Bann lakonpannyen ki ganny liste lo Seychelles Securities Exchange, sa i bann lakonpannyen ki fer tranzaksyon vann ouswa lesanz par bann biznes, zot ti ganny sarze 25%. Bann kazino pa ti pe ganny sarze ditou, e bann lakonpannyen offshore ti pe ganny sarze serten poursantaz depan lo diferan peyman ki zot fer, parey pour anrezistre e renouvle license. I osi annan bann servis medikal prive e lenstitisyon edikasyonnel ki ti ganny sarze 15% avan. Kanta sekter tourizm, lapes e lagrikiltir, Zot, zot pa ti pe ganny sarze si reveni ki kapab ganny takse ti ant 0 a 250 000 roupi e ti ganny sarze 15 poursan si i plis ki 250 000 roupi. Ankor avek lamannman, tou sa wit sekter pe aprezan ganny sarze 15 poursan si sa reveni i mwens ki 1 milyon roupi, e si i plis, zot ganny sarze 25 poursan. Pour bann peser e fermye endividyel, zot, zot pa pe ganny sarze taks. Gouvernman in deside pour donn zot en gras lo peyman taks pour 3 an, komansman 2021. Sa i prenan kont lobzektif gouvernman kot nou anvi agrandi sa sekter. So, apre sa 3 an gras, nou pou fer en revi lo sa sekter. Overall, ler nou fer tou sa bann lamannman, nou pe ekspekte en rediksyon apepre 63.4 milyon an rezilta sa bann rediksyon dan tax rate. Madanm Varghese i dir ki annan en kategori biznes ki ofer bann servis tel ki telekominikasyon, banker, lasirans, prodiksyon lalkol ek sigaret, e zot, pour zot, taks i reste 25 poursan si reveni apre ki depans i ganny tire i mwens ki 1 milyon roupi e 33 poursan si i plis ki 1 milyon roupi. Nou pa pou redwir zot rate akoz avek sa rediksyon, i pou annan tro bokou en lenpak lo nou reveni. Epi nou war ki en bon pe sa bann biznes dan sa bann sekter, zot more or less annan sa monopoli lo sa sekter as a whole. So, nou pe war ki pour le moman sa rate 33 poursan i ase rezonnab pour sa sekter, me selman nou pe dir ki akoz an se moman i annan bann lezot sours tou ki i annan sa revenue leakage. Parey i annan bann, parey transfer pricing kot i annan bann multinationals ki zot servi, depandan lo kote zot baze, aprezan zot sey tir larzan en kote pour met dan en lot pei ki kekfwa son tax rate i pli ba. So nou pe sey fer bann lezot reform dan business tax as a whole, kot aprezan i ava redwir en pe sa leakage ki aprezan nou ava kapab reget en pe sa sekter, sa high-end sector, kot kekfwa nou ava kapab konsidere pour redwir li en pe plis. Madanm Varghese i dir ki sa reform i osi get poursantaz serten sa bann depans ki ganny permet pour ganny tire lo reveni, sa i sa ki zot apel allowable deductions. Lamannman i aplikab letan i annan pour fer avek saler, ler en letablisman i anploy en dimoun sorti kot en lenstitisyon profesyonnel, si en letablisman i ofer formasyon pour son travayer, e letan en letablisman i annan kontra avek en mizisyen lokal pour son bann performans. Tou sa bann lamannman ki'n ganny fer anba reform dan rezim taks ki bann biznes i peye, in pran lefe apartir le 1er Zanvye. Serten letablisman touristik lo Praslin in eksprim konsern kot i konsern problenm lisyen eran lo Praslin. Zot in fer konplent ki annan bokou lisyen dan semen e dir ki lotorite konserne pa pe pran sa sitiasyon o serye. Nou lekip ti pas kot en letablisman touristik Côte d'Or e enn Grand Anse pour vwar en pe sitiasyon. Problenm lisyen eran lo Praslin i en konsern ki'n la pour en pe letan. Vi ki Praslin napa en landrwa apropriye pour anmas sa bann lisyen parey lo Mahé, sa i fer ki i vin en gro problenm pour bann letablisman touristik. Nou ti pas Côte d'Or, Footprints Self Catering, kot responsab sa landrwa, Anya Constance, i dir zot pe rankontre problenm avek sa bann lisyen eran ki swiv bann viziter ki pe reste kot zot, e sa bann viziter i menm donn zot manze. I annan apepre 8 an ki nou annan loperasyon isi kot Côte d'Or Footprints. I pa en keksoz ki fek konmanse, me pandan sa dernyen, mon kapab dir, 2 a 3 lannen, nou'n war en gran kantite logmantasyon dan kantite lisyen eran ki annan dan Côte d'Or li menm li. Eski kliyan i konplent? Pour mwan dir ou kliyan, mon kapab dir zot bann animal lovers. E ou bezwen rod sa fason pour apros zot, pour fer zot konpran, pour dir sa bann lisyen i bann stray dogs e zot pa sipoze lo propriyete. Me souvandfwa ou war ki kliyan zot pe feed sa bann lisyen, e ler zot pou, si ou annan sa kliyan ki pe check out, sa enn ki check in, sa lisyen li in ganny fed petet pour 5 a 6 zour, e vi ki pe ganny manze dan sa landrwa, ou war sa lisyen pe reste, i difisil pour nou prezan kapab sey pous sa lisyen lo propriyete. Me selman mon krwar lotorite konsernen i devret entervenir pour kapab soulaz sa sitiasyon lisyen eran. Lo kote Grand Anse, kot Jenny's Self Catering, Son propriyeter, Rosemary Constance, i dir ki li osi i pe ganny menm problenm kot son letablisman e ki bann lisyen i vin deranz bann viziter. En bon pe letan nou pe ganny problenm ek lisyen eran. La, parey ou war la, kot mon reste, partou lisyen i vini. Nou annan lisyen pour vwazen e nou annan lisyen ki sorti lezot landrwa osi i vini. Si petet nou annan kliyan ki'n antre, in kit son baro ouver, ler ou vini la, lisyen in antre anndan. Zot tir depi kousen, zot met deor, de trwa zour zot desire. Ou bezwen les laport fermen. Menm lakwizin, lisyen i antre. Salte dan bin, dan ou lakwizin, lisyen i tire, i met deor, i desire. Ou pa kapab plant nanryen, menm deor dan mon bann fler, ou sey plante, lisyen i tay ladan. Partou kote ou ganny disturb partou avek lisyen. Ou pa kapab dormi menm aswar avek lisyen. Parfwa, ler nou anler, nou war dan kamera, kliyan i sorti, i rod ros pour li kapab anvoy ek sa bann lisyen. Mon napa zannimo mwan. Mon pa sonny lisyen akoz mon en guest house, mon pa sonny lisyen. Me latet fermal ki ou gannyen avek sa bann lisyen ki vini la, i enkrwayab. Letan ki nou ti pe fer letour dan distrik Grand Anse e Baie Ste Anne, nou ti vwar en pe lisyen eran dan semen. E menm lisyen ki annan zot kolye dan zot likou, ki vedir zot annan zot met. Shannon Shetty, ki travay avek Lazans Biosekirite konman en teknisyen ki responsab pour byennet zannimo, i dir ki zot ganny plis konplent lo kote La Digue e ki dan plan Lazans Biosekirite Nasyonal pour zot vin fer sterilizasyon lo Praslin e La Digue. Well, normalman, parey la lo Mahé, nou pe fer sa lanrezistreman ki li nou priyorite. Par fer sa lanrezistreman, la ki nou kapab idantifye si en lisyen i en lisyen eran. Parey la, nou pe fini lo Mahé, apre nou pou fer en letan spesifik pour Praslin avek La Digue. Be selman konpannyen nou konnen pour dir ki Praslin li, i annan dimoun ki pa'n ganny sans fer sa sterilizasyon pour zot zannimo. So, prezan ki gouvernman li pe esey fer, i pou planifye en zour kot nou pou lyez avek en NGO, espesyalman SPCA, pour nou kapab fer en mass sterilization. Ki prezan, apre, pandan ki zot pe fer sterilizasyon, i pli fasil pour anrezistre e pour koz sa. Biosekirite Nasyonal in dir ki zot pou fer en landrwa pour anmas sa bann lisyen lo sa zil, me an vi problenm bidzeter, sa in ganny anvoye pour lannen prosenn. En zonm in ganny admit lopital Sesel avek en bon pe dimal swivan en aksidan bomaten anvil. Aksidan ti ariv pros avek Lorloz. Se en kolizyon ant en moter ek en loto. Sa zonm 28 an ki'n ganny admit lopital dan swen entansif ti lo en moter sorti Union Vale. Lapolis in dir ki zot ti ganny nouvel sa aksidan ver 8h40 bomaten. Dapre lapolis, aksidan ti ariv ler drayver sa loto e osi sa moter ti pe pran larout pour al ver Lari Lendepandans. In osi annan en aksidan Anse Aux Pins lo kot en garson 13 an ki ti lo en bisiklet in fer kolizyon avek en loto dan Zammirant Reef Estate. Lapolis i dir ki sa garson ti pe fer desant kan i ti aparaman perdi kontrol e al kraz lo sa loto ki ti pe mont Reef Estate. Lo kote spor, dan foutbol, lekip nasyonal Sesel byento pou al dan en match test ki pou fer Bangladesh. Tou zwer dan sa lekip in fini pran zot toulede doz vaksen. Par kont, pankor kler kan ki lekip Sesel pou al Bangladesh. Lekip nasyonal Sesel pe fer zot preparasyon pour al dan de match FIFA Date ki pou fer Bangladesh. Ou ava rapel ki sa lekip dernyen fwa ti al pran par dan en konpetisyon ki ti fer Sri Lanka. E dan sa konpetisyon, Sesel ti ranport meday lor. And the entire team of Team Seychelles, the captain, Stenio Steve Benoit, and E la nou lekip Sesel in ganny sa lenvitasyon pour al dan sa enn match test ki pou fer preski lafen mwan Zanvye ziska konmansman Fevriye. Malgre lapli, laplenn i glise, bann zwer pa'n les lebra tonbe. An tou pou annan 22 zwer ki pou al Bangladesh. Mwan toultan mon dir pour dir national team pour Sesel, ok? So, si en zwer i pa lo form, savedir i out, en lot zwer ki lo form i antre. E letan foutbol in konmanse, i annan bann nouvo eleman ki nou'n vwar. So zot osi, nou'n apel zot e la zot pe train pour sa. An menm tan, mon bezwen dir pour dir, mon'n sey kit tou bann marmay ki ti al Sri Lanka, e pour le moman se en preseleksyon. Ok? Finalman, nou kapab vwar ti annan marmay ti al partisipe lot fwa, seleksyon final i pa ladan. Preparasyon pour sa lekip pe fer de fwa par semenn, sa i Sanmdi apremidi e Dimans bomaten. Pour le senp rezon ki zot pa anvi deranz lantrennman lezot lekip ki bann zwer i form parti sa seleksyon. Annefe, preparasyon nou ti pou bezwen dan bann Sanmdi wikenn sirtou, ok? Apre Merkredi, vi ki nou konnen pour dir bann lezot lekip osi dan konpetisyon. Be vi ki la, mon pa konnen si foutbol pou kontinyen, nou bezwen sanz en pti pe nou stratezi. Akoz si foutbol fer krwar i cancel pour 2 semenn ou 3 semenn, probableman bann lekip pou redwir zot training, e nou osi nou bezwen reaziste nou training, vi ki nou annan sa de game. Me pour la, ok, pour la, se ki nou preparasyon i bokou bann travay endividyel. Bokou travay endividyel, senpleman nou anvi ki zot pe kit sa distans ek kanmarad pour 1 a 2 semenn, me finalman still nou bezwen met ansanm, vi ki nou annan en konpetisyon. An se moman, lemonn antye i dan sa kriz oubyen pandemi COVID-19, nou aprann ki lekip antye in fini pran toulede doz vaksen. Letan nou pe train, non, akoz nou, nou pran tou le neseser ki nou pran. Me selman letan bann zwer i al an deor, i al kot zot, nou pa konnen. Eski zot annan okenn zofisye lasante ki pou avek zot pandan sa parkour? Toultan letan nou travel, depi nou ti al Sri Lanka, i annan en dokter ki al ek nou. Ok, e nou dokter ki toultan i al ek nou, se, i a fer son dezyenm fwa i pou al ek nou la, se Dokter Henriette ki al ek nou. E sa reportaz spor i anmenn nou a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv. Pas en sware agreab. Pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.